Hello, hello. Yaꞈ puiˉ awˬ laˬ ve le maw jaˇ awˬ naˉ le teˇ hkawꞈ le hiˆ k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ awˬ lawn le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a lo shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ k'oˆ piˇ ve, a ciˉ naꞈ uˉ maˇ g'a te aˉ k'o, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ taˍ law k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Maˇ zuhꞈ sheˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ la hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ le. Chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Awˉ lawˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Le, teˇ hkui tcuhˉ chehˇ piˇ a haꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ zuhꞈ sheˍ k'o na piˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o zuhꞈ maˆ kaꞈ mawˬ chehˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Zuhꞈ maˆ zuhꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve le. Zuhꞈ maˆ mawˬ chehˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le teˇ hpaˍ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ zuhꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ oˬ mehˍ le, laˬ oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, naꞈ uˉ maˇ te aˉ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh le te la ve mehˍ le. Naꞈ uˉ maˇ te aˉ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh. Chaw paˇ tawˆ la law le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Chi hk'e kaꞈ cawˬ law. Gaˬ la peuˬ k'o le, hk'oˆ sa na chi sehˉ cawˬ law le, teˇ hk'e hpaw baˬ piˇ a heꞈ le. Chi sehˉ cawˬ law le, teˇ hkui k'o tawˆ la ve le. OK le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shehˆ chi miˬ niꞈ tawˆ la ve mehˍ k'oˆ piˇ a teˇ pawˆ lehˬ. Naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a daꞈ leh le. Zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ k'oˆ loˬ le. Zuhꞈ peuˬ le naˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ le naˍ. Maˇ zuhꞈ sheˍ k'o laˬ oˬ mehˍ le, laˬ oˬ mehˍ le. Maˇ zuhꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ nyi. Zuhꞈ peuˬ le naˍ. Zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ awˬ le naˍ. Zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ awˬ le naˍ. อะไรครับ โอเค เริ่มเลย อะไรครับคุณสามี คะคุณสามีไม่ใช่หรอ คุณสามี คะคุณสามี Hto ve, siˉ hk'aˬ hpaw leh, hto cheꞈ chaw hpaw ve law. เดี๋ยวเสียงสะท้อน ลำโพง teˇ peuˬ hoˉ a haˍ. ลำโพง maˇ hoˉ a k'o, teˇ hkui nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'ai la le chaw paˇ. ฮัลโหล FC ครับ สวัสดีครับ เลย YouTube พ่อ kaˇ daꞈ laˇ ได้ยินไหมครับ Laˇ awˬ hkawˇ teˇ yaw mehˍ le, Htaiˇ hkawˇ teˇ hk'e g'a yaw keu sheˍ la hk'e kaꞈ. OK le, kaˇ daꞈ le, maˇ zuhꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hiˆ teˇ ceuˬ ceuˬ feu taˇ laˇ le. Maˇ zuhꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le, zuhꞈ k'o te maˇ laˬ awˬ naˉ le. Zuhꞈ muiˉ k'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh na ve kaꞈ cawˬ le naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ haˍ le, teˇ hkui law laˇ heꞈ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ laˬ law mehˍ, oˇ k'oˍ ceh. Hello, สบายดีไหมคะ Saˍ laꞈ Rainbow ve liꞈ hkawˇ le. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ k'aw naˍ riˍ teˇ chi naˍ riˍ kaꞈ gaˬ la yoˬ mehˍ le hk'e kaꞈ. Yaꞈ nyi kanˉ te ve law teˇ hpaˍ ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ leh naˉ hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn le hk'e k'o, chi pa taw leh hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh hk'e laꞈ k'aw caˉ laˇ ve yoˬ le. Chehˇ sha chehˇ-oˆ laˇ, a haˇ, A ha, liꞈ hkawˇ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, behˇ lehˇ behˇ lehˇ naꞈ uˉ te chehˇ ve le ngaˬ na hk'a bon meh ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ca hk'a bon chi hk'a hk'e le, le, naꞈ uˉ te chehˇ ve nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ le ngaˬ na hk'a bon meh ve yoˬ leh, ngaˬ ca hk'a bon yoˬ. Mvuhˇ nyi k'o ha pa teˇ ceh ceˇ, hk'e k'o ca hk'a bon k'o na hk'a bon yoˬ le awˬ ceh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi yoˬ le saˍ ca hk'a bon a. Yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 14 nyi le hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa 2021 hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Nyiˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page le Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve page awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, chi paˉ lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ ma peuˬ g'a nyiˉ laˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le, liꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ hk'e chi ma ma teˇ maˇ k'oˆ le, teˇ haˉ le le hk'e le. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve teˇ law cawˬ ve saˍ ca hk'a bon, a naˍ โควิด le, a naˍ โควิด chi maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˉ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˉ hpawˇ le nawˉ hteuˆ htaiˇ hpawˇ, pa maˍ haˉ hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ le iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve jaˇ law le iˉ kaˆ luˉ ve le yehˬ kaꞈ luˉ paˆ e ve ceˇ, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ luˉ chi veuˬ yaˇ ehˉ le, nyiˇ hk'awꞈ e teˇ heꞈ ceˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ ve chi k'awꞈ ga g'a heꞈ ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ma k'awꞈ te aˉ la le k'oˆ k'o le peuˬ le taˆ le mehꞈ g'uˬ le suhˆ hteh teˇ g'uiˬ luˉ laˬ ve le. Hk'e k'o yehˬ hk'aw le yehˇ mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ e peuˬ ve naˉ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la k'o le nehˆ e ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, ga daꞈ kuiˬ cawˬ law k'o le, ga daꞈ k'ai mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ le. Yehˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve g'a ve chaw le, awˬ ha teˇ k'o teˇ g'aˇ shuˍ laˇ mawˬ le hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ oˇ ve aˬ mvuhˬ shawˉ k'o, oˇ ve shuˍ laˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, caˇ tuˬ shuˍ laˇ k'oˆ leh, hk'e k'o hk'e hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ iˉ kaˆ hk'a shuˍ k'ai peuˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Haꞈ k'aˉ tuˬ ve yoˬ le, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o hk'e k'o hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ sheˍ le. K'awꞈ ga daꞈ le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ oˇ ve ngaˬ jehˇ awˬ Facebook te loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le, oˇ ve teˇ g'aˇ naˉ, paˉ maˍ haˉ chaw, awˬ ha htawꞈ keu laˇ ve oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ nawˇ. Hk'e k'o nawˬ awˬ bon te leh awˬ hk'e nawˬ a ciˉ nyi nyi le, nawˬ hui jehˇ luˬ ve sheˆ ve g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ le. Ngaˬ jehˇ a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'ai yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ mehˍ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon a ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e ma law le. Eˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e zuhꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o shawˆ k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ a le, teˇ chi maˇ heˆ a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hk'a cawehˇ cawˬ maˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ 100 ve a 70% hk'e cawˬ law le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o laˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, laˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ leh le จังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi tuˉ k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ chehˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ sheh kaꞈ teˇ nyiˇ peuˇ laˬ oˬ le. Hk'e kaꞈ jaˇ jaˇ tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lonˉ meuˆ laˬ taˍ ve chi lehˬ le, nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ tsuhˇ laˇ ve le, hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ chi le, nuˇ awˬ เชียงราย teˇ taw hpawˇ awˬ hk'aˇ nuˇ hpawˇ hpanˍ k'ai ve law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le เชียงราย hpawˇ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ le laiˉ kaꞈ laiˉ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ neˇ hui g'aꞈ mi leh awˬ le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui kaꞈ gu hehˇ g'a leh le faˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ na loꞈ la mawˬ le. Liꞈ sa taˇ kaꞈ awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ leh le awˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ pawˆ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw nyi maˇ la ve oˇ hk'e ve aꞈ heuˆ gaˇ leh liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ hpehˇ keu ve kaꞈ maˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ mi piˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ leh le maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Maˇ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ law k'o taˇ chehˇ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ a ma te leh k'oˆ k'o chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ kanˉ teˇ hpaˍ laˇ htaꞈ maˇ chaw htaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ sheˍ le. Social media hpawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ g'a g'aꞈ mi leh le shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ. Le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 14 nyi mehˍ le. 14 nyi k'o aˉ nyi htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ hpaw hk'a gaˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve COVID 19 tehꞈ g'a ve 22,000 leh awˬ hk'e 86 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. 22,086 g'aˇ le maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 22,086 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve chaw shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. Chaw shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 270 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 217 g'aˇ yoˬ le. 217 g'aˇ. Hk'e k'o chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o, 7300 leh awˬ hk'e 43 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Te leh le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. A shu teˇ hkui hk'a peu-eˬ ve maˇ k'oˆ laˇ law le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 22,086 g'aˇ ve awˬ pawˆ a law k'o, 885,275 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi gu na-e ve kaꞈ hk'a caweh maˇ loˍ mehˍ le, 27,672 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve hk'e yaꞈ nyi ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ ve teˇ hk'e k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'e chaw awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ 62 g'aˇ cawˬ law le, 62 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e 62 g'aˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 44 g'aˇ tehˆ g'a ve Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ baˬ awˬ kaˍ nu ca baꞈ chehˇ ve chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve 18 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve caˇ laˇ maˇ keu laˇ mawˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ tuˉ k'o maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ tehˆ g'a ve awˬ 62 g'aˇ Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh 62 g'aˇ Ceˇ ha taˇ k'e le Ceˇ maiˍ peuˬ aˉ piˇ heˆ le. Hk'e k'o 62 g'aˇ ve chi kaꞈ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ le หมู่ 10 ตำบลหางดง le อำเภอฮอด le. Yaꞈ nyi kaꞈ 26 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. อำเภอฮอด a laˬ hk'e 50 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ le chi teˇ hkui COVID awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh kaꞈ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le น้ำพุร้อน สันกำแพง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ 20 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a-oˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le โรงแรม Le Méridien yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ร้านอินเตอร์แฟบริก laˇ, chaw kaꞈ kaꞈ suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le หมู่ 3 หนองบัว อำเภอไชยปราการ hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. ไชยปราการ hpawˇ le, หนองบัว ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le a naˍ COVID hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ g'a dawˇ g'a htawˇ daꞈ taˍ ve g'a caˉ daꞈ taˍ ve naˉ le, a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ pehˉ veu laˇ ve g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ le nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ pehˉ veu laˇ ve a, awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve 18 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ teˇ รายงาน laˇ ve le. Peuˬ aˉ leh Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e loˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Ceˇ haiˉ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve 38 g'aˇ law mehˍ le. 38 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 2253 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e gu na-e-oˬ ve 1784 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve hk'e 445 g'aˇ. A sheh 38 g'aˇ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve le ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo suhˍ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอเทิง kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Meh caˇ kaꞈ maˇ mehˉ sheˍ law mehˍ le. Meh caˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. อำเภอพาน kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. เวียงแก่น hiˉ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Ciˇ hkawˇ 12 g'aˇ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ chaw teˇ tehˆ g'a lo neˬ le, maˇ oˬ ve le ต่างจังหวัด hpawˇ teˇ g'aˇ laˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'e ceh tiˉ law le. Awˬ leuˉ law k'o Ceˇ haiˇ chaw law mehˍ le. Chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le meh caˇ awˬ kaꞈ laiˉ hk'aˆ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ hoˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o meh caˇ awˬ peuˬ laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ hk'a peu-eˬ ve toˉ k'o awˬ hk'aw ve awˬ lawn toˉ k'o maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ สาธารณสุข le Ceˇ haiˇ hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ hk'aˇ suh g'aw maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˬ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ la ve law k'o kaꞈ le, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behꞈ le, teˇ toˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ, nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu leh faꞈ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ ma vuiˬ aˉ kaꞈ haˆ te aˉ k'o haˆ k'oꞈ e le saꞈ ca hkaˇ bon le. Haˆ vuiˬ aˉ haˆ te aˉ laꞈ sheh แอลกอฮอล์ le, เจล le, hk'a lehˬ haˆ suhˉ baꞈ le teˇ hkui tiˉ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o le a naˬ โควิด chi kaꞈ le pehˉ daꞈ ve nga jaˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saꞈ ca hkaˇ bon a lo, a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ maˇ kaˇ maˇ mawˬ jaw ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi teˇ hkui le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. เชื้อไวรัส teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Marburg k'oˆ ve ceˇ le, Marburg yoˬ laˇ. Marburg le, โควิด kaꞈ kawˆ viˆ k'awꞈ hpehꞈ-o ve naˉ le, โควิด kaꞈ le, kawˆ viˆ laˇ. Laˇ awˬ hkawˇ chi โควิด k'o, โควิด 19 k'o kawˆ viˆ k'oˆ ceˇ le. Kawˆ viˆ 19 le. Chi teˇ hkui ไวรัส awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la la oˇ ve awˬ hk'e Marburg k'oˆ ve ceˇ le. Marburg laˇ awˬ hkawˇ k'o Marburg k'oˆ naˉ, chi ve awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e a shuˍ le k'o Ebola tehꞈ k'oˆ ve a shuˍ ve ceˇ mehˍ le awˬ pfuhˇ ma. Chi teˇ hkui รัฐบาล le, Guinea le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le chaw kaꞈ suh awˬ lawn mehˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve Guinea awˬ hk'aw lo le, peuˬ laˇ htaˇ ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ mawˬ leh chaw kaꞈ suh ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve laiˉ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ pehˉ daꞈ nga jaˇ ve teˇ a naˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le miˬguiˬ hk'oˆ a chaw suh ve maˇ ve le naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ a naˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi le g'a hpehꞈ a laˇ k'o le peuˬ laˇ htaˇ Ebola hk'a shuˍ naˉ le, awˬ pfuhˇ ma oˇ ve a shuˍ daꞈ ve ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le Ebola law k'o hk'aˬ kaꞈ mawˬ jaw le k'oˆ k'o Africa taˆ e le, Angola, Kenya leh Uganda le, chi awˬ hk'e mawˇ oˇ ve Africa taˆ e mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ awˬ lawn le teˇ pawˆ k'awꞈ kawˆ tuˬ ve a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. Te leh a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve kehˉ ngaˬ hui shiˍ la k'o ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ to faˍ g'a ve le. Awˬ to faˍ g'a ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a ve kaꞈ tcuhˉ hto aˉ la le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ sheh เชียงใหม่ 62 g'aˇ, เชียงราย 38 g'aˇ le awˬ suhˉ tehˆ g'a ve mehˍ le. Hk'e te leh พะเยา hpawˇ 37 g'aˇ ceˇ, จังหวัดน่าน hpawˇ 56 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 33 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 29 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ awˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la ve mawˬ ve le. Te leh teˇ จังหวัด le le kaꞈ peu-eˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Teˇ จังหวัด le le kaꞈ k'awꞈ gaˬ-oˬ law. K'awꞈ gaˬ la-oˬ le, k'awꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kawˆ viˆ chi le, mehˆ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ sheh ngaˬ liꞈ sa taˇ teˇ maˬ mawˬ ve teˇ hkui k'awꞈ mehˆ laˇ ve k'o ca maˇ mawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, naˆ tsuhˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve laꞈ muiˉ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ te tawˆ la yaꞈ tawˆ la taˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Oˇ ve chi naˍ hk'awˇ hpawˇ bawˆ keu ve ceˇ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve naˉ le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le chi gaˬ la tuˬ ve k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, chi ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ chaw htaꞈ le taˍ lawˇ nyi k'ai tuˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon chi teˇ hkui chaw aꞈ toˉ k'o maˇ g'a lawˇ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ paˉ awˬ le chaw yaˇ geh awˬ lawˇ a nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ yaꞈ hpehꞈ ve le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, naˍ hk'awˇ hpawˇ bawˆ keu tuˬ ve ceˇ le. Le hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le, chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ tawˆ taˍ te tawˆ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ la puiˉ law k'o lehˬ le daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ le maˇ maw maw ve awˬ yanˇ daꞈ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ le yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o, suh ve เปอร์เซ็นต์ maˇ ve ceˇ. Shu aꞈ kehˉ nyi shawˉ cuꞈ haˆ le nyiˇ pun kuiˬ hk'e, oˇ hk'e maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu ma teˇ hpaˍ le, chi a pa taw leh chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ chehˇ ve a, hk'e te leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma yaˇ hu a teˇ hpaˍ le, nawˬ hui k'ai leh awˬ hk'e วัคซีน ca juˇ e hk'e k'oˆ chehˇ law le. K'oˆ ve le shehˆ ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o le juˇ laˇ ve le chi teˇ hkui le juˇ laˇ ve le hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, haˆ ca juˇ e le maˇ ca juˇ e ve law k'o awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ laˇ k'o le teˇ geh suh la ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le suh ve kaꞈ cawˬ maˇ awˬ ve mehˍ le, cawˬ maˇ awˬ ve k'oˆ ve loˍ le shaˍ ca hkaˇ bawˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, yaˇ miˇ ma le yaˇ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, yaˇ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a loˍ shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ mawˇ teˇ hteꞈ laˬ k'oˆ ma, yaˇ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, haˆ ca juˇ faˍ e le maˇ juˇ a ve chaw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ law le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ maˇ ca juˇ e ve law k'o, juˇ a ve aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve law le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e chaw suh ve yaˇ hu ma teˇ moˍ chehˇ shu aꞈ kehˉ maˇ ve nyiˇ pun kuiˬ hk'e maˇ ve law ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hpawˇ ma g'a laˇ k'o le suh vaˇ e tehꞈ k'oˆ chehˇ law. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ a leh chaw suh ve kaꞈ cawˬ tuˉ k'o cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ วัคซีน maˇ g'a juˇ leh suh ve chaw le maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh le, naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ hpehꞈ ve k'o naˉ chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ leh hk'e naˉ chaw naˍ le, chaw a naˍ cawˬ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le teˇ law k'awꞈ cawˬ heˍ law shaˍ ca hkaˇ bon. Chi le kaˇ yaꞈ k'aw ciˇ hkawˉ leh ciˇ haiˇ awˬ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'ai le, yaꞈ k'aw paˆ e ve law. Iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh yaꞈ k'aw lonˉ paˆ e ve, yaꞈ k'aw kaꞈ lonˉ paˆ e leh chaw kaꞈ luˬ ve shiˆ ve g'a ve le, maˇ ve le, iˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh ceˇ le, yaꞈ k'aw lonˉ paˆ e ve ceˇ hkawˉ yaꞈ k'aw mehˍ le, hk'e k'o yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ le, yaꞈ k'aw paˆ e ve naˉ le, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ htaꞈ g'a jaw k'ai tuˬ loˍ ve law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le hto aˉ laˇ ve le awˬ lawn k'o, teˇ hkui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, maˇ shiˍ k'o naˉ le shaˍ ca hkaˇ bon a, hpaˍ k'ai k'o awˬ yanˇ shu la ve naˉ le. Le chi kaꞈ ceˇ hkawˉ yaꞈ k'aw le, ceˇ hehˉ leh ceˇ hkawˉ k'ai ve yaꞈ k'aw a teˇ taw paˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw cheˆ ve law le, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw kaꞈ cheˆ ve law le, k'ai maˇ gaˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e meh tiˉ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le liꞈ sa taˇ le awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ chaw ceuˬ le, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma kaꞈ loꞈ e leh le teˇ geh g'a ga daꞈ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ logo le, logo le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ naˉ le chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve le, hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le teˇ mvuhˇmiˬ le le teˇ chaw ceuˬ le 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 Laˇ huˍ yaˇ le mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve le, chi taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui chi teˇ hkui Laˇ huˍ laiˉ miˬ le pawˆ a leh, jeˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ fuiˍ mehˍ le, Laˇ huˍ k'oˆ teˇ Laˇ huˍ teˇ hoꞈ tiˉ yoˬ. Hk'e k'o hk'e bon hoˉ bon moˍ a ma kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ naˉ. Chi pa taw leh hk'e oˇ ve htaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve a chi teˇ hkui hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ chehˇ ve nawˬ hui kaꞈ loꞈ la gaˇ k'oˆ law k'o hk'e k'oˆ a laˇ le. Na gaˇ law k'o ngaˬ hui Zoom hk'aw te leh awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ feu laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nawˬ hui maˇ loꞈ la k'o hk'e ngaˬ hui k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e le k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e oˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le cuˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve cuˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve aꞈ awˬ lawn aꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o logo k'oˆ naˉ, oˇ ve aꞈ awˬ lawn aꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e maˇ te peuˬ aˉ sheˍ mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ hk'a caweh tiˉ k'o te k'ai-oˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ chaw kaꞈ maˇ leh le, chi hk'e k'awꞈ keu oˇ hk'e k'awꞈ keu k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui dawˇ hk'aˇ yuˬ ceh daꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ dawˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui chawˇ chi teˇ chawˇ lehˬ awˬ bon hk'a caweh g'a ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le awˬ lawn chi awˬ hk'e chi teˇ hk'aˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ k'oˆ leh teh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'e te leh bon oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve nyiˇ moˍ le. Oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ law k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpehꞈ ve le. Pehˇ tuˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ teˇ kaˬ law k'o hk'e k'o a chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyi htaˇ mawˇ feu piˇ a ve le. Laiˉ g'a k'o mawˇ g'a haꞈ-oˬ k'oˆ leh le, hto feu laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a awˬ k'o g'a awˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ le. Awˬ lawn k'o aˬ teˇ hkui maˇ gaˬ la k'o le ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'aˉ ve chi ngaˬ hui kaꞈ g'a g'aꞈ ca cawˇ ve naˉ le. Mawˇ feu a ve feu hpfuhˇ piˇ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o mawˇ g'a haꞈ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ le. Laiˉ g'a tuˉ k'o awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawnˍ feu leh hk'awꞈ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hteˆ ve hkawꞈ chi po k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ le. A nyi htaˇ, awˇ chi, oˇ ve, a suhˉ teˇ pawˆ, a suhˉ teˇ pawˆ, a suhˉ htaiˇ teˇ pawˆ mehˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi a nyi suˍ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ g'a-oˬ law le, yaꞈ shawˉ teˇ naˆ kaꞈ suˍ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ a ve, a nyi k'awꞈ vuiˬ laˇ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o a nyi hk'e hkawꞈ chi ta le, hkawꞈ chi ta doˆ g'a-oˬ ve mehˍ le. Awˬ meh maˇ g'a nehˉ sheˍ ve ceh le. Awˬ meh kaꞈ maˇ g'a nehˉ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e a nyi htaˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ g'a naˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le laiˉ g'aˇ cawˬ law, laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ ve, teˇ maˬ awˬ meh maˇ cawˬ, nyiˇ maˬ yawˇ ve chehˇ kuiˬ, chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ k'o เบอร์โทรศัพท์ ceh suˍ laˇ ve hk'e k'o ngaˬ maˇ k'awꞈ te k'awꞈ la-o mehˍ le. Ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te k'awꞈ la k'o dawˇ nyi le. Chaw awˬ chi g'aˇ awˬ ha g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ leh โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ leh oˇ shu ve ca te laˇ leh loꞈ la law k'o hk'e oˇ ve hk'e caˉ daꞈ leh a yeˇ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ yoˬ le. Htuˉ ti hpehꞈ haˍ jaˇ ve chaw k'o โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw oˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ awˬ paˆ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te laˇ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw le. Nawˬ oˇ ve ngaˬ ve awˬ hkawˇ hoˉ a heˍ, ngaˬ naꞈ uˉ te htaˇ k'o mehˆ k'o nyiˇ hkawˇ k'e k'o maˇ cehˬ ve. Nawˬ hu laˇ ve g'a awˬ k'oˆ a paˇ mawˇ nuˇ hpa du geh hu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ le yaꞈ puiˉ ngaˇ shaˍ ca ca caˇ e leh, maˇ g'a k'ai leh maˇ g'a ca yuˬ e sheˍ gaˬ la awˬ k'oˆ leh, paˉ oˇ kaꞈ paˇ ce, chi ngaˬ yehˬ paˇ oˬ ve, teˇ g'aˇ hto maˍ laˇ leh yawˇ vawˬ hk'aw k'oˆ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Taˍ laˇ, taˇ laˇ, caˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ kanˉ te paˍ awˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laˍ ma. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e k'oˆ feu piˇ k'o, taˇ laˇ paˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ g'a ve le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chi maˇ k'awꞈ shaw hpoˆ leh taˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le awˬ bon g'a ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ k'o liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh โทรศัพท์ te leh k'oˆ laˇ maˇ heˆ k'o, te maˇ g'a-oˬ saˍ laˍ ma-oˬ, g'a awˬ k'oˆ pa pa mawˇ ca yuˬ laˇ k'oˆ leh ngaˬ ngaˇ k'ai leh, yaꞈ puiˉ ngaˇ shehˆ hkeh g'a ve k'oˆ saˍ laˍ ma-oˬ, awˇ hkeh tiˉ leh g'a teˇ hkeh g'a laˇ ve. Ngaˬ ngaˇ ca te leh maˇ g'a k'oˆ laˇ sheˍ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a ca laˇ e sheˍ mawˇ nuˇ hpa nu a hpu laˇ k'oˆ leh leh. Teˇ hteˇ k'o shawˉ teˇ g'aˇ ve k'o shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ k'oˆ piˇ awˬ lawn k'o teˇ hteˇ teˇ g'a feu k'ai a law a nyi htaˇ le. Hk'e k'o le, nawˬ kaꞈ tuˬ tcuhˉ laˇ ve leh awˬ hk'e hk'a taˇ hk'a loˍ laˇ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon gawˬ lehˬ ve naꞈ tiˉ. Hk'e k'oˆ laˇ ve saˍ laˍ ma awˬ bon yaw laˇ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ, bon hkawˇ yaw laˇ ve kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˇ paˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ g'aˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Hk'e leh ngaˬ nyi hehˉ ceh cawˬ ngaˬ kanˉ te uiˍ jaˇ leh zuhꞈ bon maˇ g'a lawˬ zuhꞈ aˉ ve miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ gawˬ kaꞈ mehˉ k'ai piˇ hk'a taˇ hk'a loˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ hui kaˇ ve yoˬ nawˬ k'oˆ a ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te yoˬ mehˍ. Nawˬ ve oˇ ve awˬ hkawˇ na chehˇ ve mehˍ saˍ laˍ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ e, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le e. Gawˬ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ piˇ e. Le. Hello. Hello, oˇ ve chaw na bon siˉ sehˉ hk'a kaꞈ g'a oˬ ve, oˇ ve hk'oˆ piˇ kaꞈ lawˬ piˇ a ve oˇ ve yawˇ k'oˆ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a ceˇ, yawˇ naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ leh tawˇ kaꞈ hk'a leh maˇ yaw puiˉ a leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ k'oˆ piˇ a, oˇ taˇ paˍ taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a ceˇ yawˇ k'oˆ leh. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, bon hkawˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu kaꞈ k'awꞈ yaw piˇ hk'e ceh yoˬ le saˍ laˍ ma. A loˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lo diˬ jaˇ le. G'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon awˬ hkawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ pfuhˇ peuˬ a yehˇ yehˇ te laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le yawˇ kaꞈ te tehꞈ yoˬ le, yawˇ awˬ kawˍ ehˉ g'a ga te laˇ ve le, yawˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te laˇ jaˇ mehˍ le, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ le. Chi ma ma awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ pon te laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve hk'a shuˍ feu laˇ chehˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ nyi kaꞈ dawˇ a nyi leh, chaw laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ le le gaˬ piˇ dawˇ leh, oˇ hk'e te shuˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ dawˇ law kuiˬ teh ve chi awˬ hk'e, oˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw awˬ pon, oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˍ baꞈ nyiˇ law k'o awˬ hk'e, baꞈ cawˬ a kaꞈ le, haˍ g'awˇ jaˇ, yaˇ maˇ jaˇ leh, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ teˇ hkui maˇ hpehꞈ-oˬ, oˇ hk'e ve chaw a kaꞈ ga piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ te leh awˬ hk'e g'a-oˬ ve teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ a ciˉ ceh a heꞈ le, a teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ a kaꞈ le pehꞈ piˇ le, teˇ g'aˇ ciˉ pehꞈ caˇ k'ai a le, maˇ maˇ kaꞈ a suhˉ htaˇ loꞈ la ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ aˉ nyi htaˇ shuˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, laˬ hk'e awˇ chi ngaˇ chi k'o awˬ hk'e teˇ ha, teˇ ha kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ law le. Awˇ chi k'awˇ, awˇ chi k'awˇ leh awˇ chi k'o teˇ ha ciˉ maˇ gaˬ heꞈ le. Ngaˇ chi k'awˇ leh awˇ chi k'o, k'awˇ chi k'awˇ g'aˇ hk'e ceh tiˉ gaˬ heꞈ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi deuꞈ lawˉ ve chaw le, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw chi awˬ hk'e maˇ jaˇ ve hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ เบอร์โทรศัพท์ ceh piˇ a laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e maˇ gaˬ la ve le, shuˍ k'ai maˇ g'a ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hteˇ k'awꞈ e k'oˆ kaꞈ, te laˇ kaꞈ maˇ g'a le, ngaˬ kaꞈ kanˉ kaꞈ peh jaˇ hk'e k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ teh ve chi awˬ hk'e chi teˇ pawˆ hkawꞈ chi po k'awꞈ hteˆ teh ve mehˍ le. Hkawꞈ chi po le, hkawꞈ chi hteˆ. A muˍ sawˉ sawˉ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ meh k'awꞈ bvuhꞈ nehˉ ceh leh le k'awꞈ te a laˇ le. Sawˉ le, sawˉ maˇ heˆ kaꞈ hpaꞈ nyi naˉ, haˉ k'awꞈ te keu a laˇ le. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo te keu a laˇ k'o awˬ hk'e hkawꞈ chi hteˆ k'awꞈ g'a laˇ, ngaˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ leh awˬ hk'e suhˉ peuˬ hpawˇ law k'o, oˇ ca k'awꞈ taˆ shuˍ ve le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve le, te g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te laˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve hk'e k'o hk'e taˇ paˍ taˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui taˇ laˇ ve shu awˬ g'aˇ g'a jaˇ law mehˍ le, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ law le. Hk'e k'o taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Laˇ hoꞈ po Laˇ hoꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a ve piˇ chaw yaˇ kaꞈ loˍ loꞈ la mawˬ k'oˆ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o nyi a nyi leh, a teˇ hkui Laˇ hoꞈ yaˇ k'awꞈ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teh a shaˍ le, piˇ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ law k'o oˇ ve awˬ hk'e yawˇ piˇ chaw teˇ g'uiˬ cawˬ leh naˉ, piˇ chaw chaw ceuˬ lonˉ ngaˬ hui Laˇ hoꞈ chaw ceuˬ ehˉ leh le. Hk'e k'o ga ga taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. Hk'e k'o hk'e dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh k'awꞈ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ laˇ keu laˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui k'oˆ a leh hk'e te leh awˬ bon te leh hk'e nawˬ hui taˇ oˬ k'oˆ leh hk'e oˇ ve a ciˉ hto a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh a hto laˇ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ Laˬ na-e ve le. Nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ video ehˉ kaꞈ k'awꞈ te keu laˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ a ciˉ ca g'aꞈ nyi nyi mehˍ le. Aˬ teˇ hkui oˇ ve hpeꞈ hk'aw kaꞈ g'awˆ keu laˇ hpehꞈ a le. Hk'e k'o, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e yawˇ laiˉ suꞈ te leh mawˇ doˆ chehˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ naˉ. Hk'e k'o, hpu kaꞈ a ciˉ lehˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ hpu hpfuhˇ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ shawˍ teh ve a suhˉ teˇ pawˆ k'o hpu hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ lonˉ uiˍ jaˇ leh hk'aˆ jaˇ law. 50 baꞈ hpaˆ g'a peuˬ ve le. Hpu hpfuhˇ teˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ teˇ k'o awˬ hk'e shehˆ awˇ chi baꞈ awˇ chi hpaˆ hk'e ceh law le. A ciˉ veu kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ga laˇ law k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ law k'o awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ hpu shi maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le g'a ga laˇ ve, hpaˆ neuˬ a hpaˆ taˆ le, maˇ paˇ ve kaꞈ ga laˇ ve mehˍ le, maˇ paˇ chehˇ ve kaꞈ ga laˇ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi maˇ g'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la hehˉ le, เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ le. Hk'e k'o hteuˆ htaiˍ ve chaw le, yawˇ kaꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ le, 1000 baꞈ le awˬ nyi paˍ yawˇ le, yawˇ k'awꞈ te loꞈ la law le, yuˇ sehꞈ meh ve le. Chi teˇ hkui ceˇ haˉ k'oꞈ e hpehꞈ aw laˇ ceˇ, k'oꞈ e hpehꞈ aw mehˍ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ maˇ tawˍ mehˍ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a le naˍ le, yawˇ hteuˆ htaiˍ sehˉ mvuhˇ koˆ chehˇ a ceˇ. Laˬ hpehꞈ aw le, laˬ hpehꞈ aw le, laˬ hpehꞈ aw. Hk'aw chehˇ leh ceˇ haˉ laˬ ve hpehꞈ aw, yaꞈ hk'aˇ ceˇ haˉ laˬ leh nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o shu k'awꞈ la ci maˇ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ hk'a leh k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o meuˇ hk'aw laˬ k'o aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ la k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'awꞈ cawˬ law. Covid hpehꞈ leh awˬ hk'e gu na-e oˬ ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e k'o oˇ hk'e te teˇ oˬ maˇ cawˇ le shu leh maˇ hk'e maˇ heˆ le. Gu na awˬ k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suh poˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ ca k'awꞈ g'a veu laˇ k'o, nawˬ hui a pehˉ la maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw gu na oˬ ve k'o na oˬ ve mehˍ le. Hk'e te taw kawˆ leh hkiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Yawˇ gu na oˬ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ dawˬ awˬ g'aˇ awˬ na oˬ ve law k'o le, mawˇ hpehˇ hk'awꞈ laˇ awˬ k'o hpehꞈ oˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui a maˇ k'awꞈ pehˉ g'a oˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ la tcuh le laiˉ g'aˇ, a naˍ Covid hpehꞈ leh hk'aˆ hk'aw maˇ g'a k'oꞈ e k'oˆ leh laiˉ g'aˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ oˬ le. Hk'e k'o le hk'e k'o hk'e k'o naˉ le hk'a dehꞈ na g'a piˇ le. สระบุรี สระบุรี awˬ chehˇ a ve chehˇ law k'o nawˬ g'a kaꞈ tuˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ yoˬ ceˇ haˉ k'oꞈ e k'o g'a kaꞈ tuˬ a ve mehˍ. K'oꞈ e hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a kaꞈ tuˬ a ve mehˍ le. G'a kaꞈ tuˬ a ve le. Kaˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shehˍ. Kaˇ kaꞈ g'a nyi a nyi sheˍ mehˍ le. Kaˇ kaꞈ nyi leh awˬ ceˇ haˉ oˬ ve awˬ liˇ te a ve kaꞈ g'a nyi le. Ceˇ haˉ oˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ oˬ ve chaw k'aw liꞈ maꞈ g'a maˍ piˇ law le. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ la k'o 14 nyi le, รัฐบาล gu te a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˬ a kaꞈ hpehꞈ aw maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ hpu tawˆ gaˇ leh le โรงแรม awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˬ a kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Leuˆ tuˬ ve nyiˇ hk'aˇ hk'e cawˬ aw law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ naˉ le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'oꞈ e gaˇ ve law k'o kaꞈ le, จังหวัด awˬ hk'aw lo awˬ liˇ te a ve htaꞈ le g'a nyi ve le. Hk'e k'o nawˬ k'oꞈ e ve law k'o le, 14 nyi g'a kaꞈ tuˬ a ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve kaꞈ a ciˉ g'aꞈ chaꞈ nyi mehˍ maˇ heˆ law k'o, a teˇ hkui yawˇ k'oˆ ve hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te k'o k'awꞈ muiˉ la k'o maˇ heˆ le. Ceˇ mehˍ law k'o CM ชนะ naˉ, CM ชนะ g'a ลงทะเบียน ve k'awꞈ la k'o, hk'e k'o ลงทะเบียน yaꞈ hk'aˇ nawˬ vaˇ si juˇ law k'o oˇ ve k'oˆ piˇ a k'o teˇ chiˉ paˍ maˇ cawˬ le oˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, teˇ haˉ le le ไลฟ์สด laˇ ceˇ le, cuˇ caˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Peꞈ tsuhˇ kanˉ ma k'aˉ ma htawnˍ law k'o cuˇ caˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve k'oˆ a ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e yaꞈ nyi kanˉ te ve teˇ g'uiˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ leh, teˇ pawˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ oˇ ve Facebook hk'aw maˇ k'awꞈ g'a yuˬ keu laˇ sheˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, g'a oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve teˇ hpaˍ k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ naˍ paw maˇ kaˇ ve ceˇ le. Hk'e kaꞈ awˬ ha htawnˍ k'awꞈ laˇ ve, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui taˇ paˍ maˇ k'awꞈ g'a mawˬ sheˍ leh naˉ, nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Hpu g'a taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ piˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi ceh tiˉ mawˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a oˬ ve, hk'aˬ hk'e nyiˇ g'aˇ g'a oˬ ve oˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi mawˇ htiˆ htiˆ a laˇ ve chi awˬ hk'e, suˍ hpfuhˇ a kaꞈ shawˍ kaꞈ le, ngaˬ dawˇ k'o 200 hpaˆ hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, a ma teˇ htiˆ ve 200 hpaˆ naˉ hk'e te leh yawˇ a ma te le k'oˆ k'o hk'e, laiˉ g'aˇ awˬ pon pehˬ caˇ daꞈ le. Teˇ pfuhˆ peuˬ k'o teˇ pfuhˆ naˉ hpu cawˬ ceh ceh g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ ve mehˍ le chi ve awˬ hk'e. Hk'e k'o hk'e ngaˬ dawˇ law k'o kaꞈ hk'a caweh lehˬ huiˍ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, g'aˇ hteꞈ pa haˉ deuꞈ lawˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve. kaꞈ liꞈ bvuhꞈ hpu laˇ law ขอบคุณผู้จัดทางโครงการพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยบริจาคด้วยค่ะ ceˇ yawˇ kaꞈ g'a-oˬ ceˇ le feu piˇ-a ve le. Hk'e k'o, g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve le. Daꞈ ve yoˬ le. Taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ mawˇ ca vuiˬ leh shuˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve law le yawˇ kaꞈ hk'e k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o ngaˬ dawˇ k'o, yawˇ oˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh le, yawˇ awˬ ha htawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-o. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ le awˬ ha htawꞈ feu laˇ law le, a pfuhˍ paˍ-ehˉ le mawˇ taˆ ve g'a-oˬ k'oˆ leh le, ได้รับกล่องปันสุขแล้วนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ Ha lehˬ jaˇ le, hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Christmas htaˇ ceh laꞈ shawnˍ piˇ hpehꞈ mehˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ deˬ g'a law k'o hk'aˬ ma ha lehˬ ve dawˇ nyi le. Teˇ hpaˍ law k'o, k'ehˉ te leh tcuh miˉ hteꞈ caˇ ve k'awꞈ caˇ maˍ laˇ ve le. A lo, ngaˬ kaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e le kaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ mvuh maˇ mvuh k'o teˇ poˬ caˇ chehˇ ve. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ feu laˇ law le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve maˇ g'a sheˍ leh k'awꞈ lawˬ loꞈ la leh liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve kaꞈ le, teˇ hkui nyi leh le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le. Aˬ miˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˍ le. Nawˬ hui oˇ ve ngaˬ ve message hk'aw suh ca te keu-a laˇ k'o, ngaˬ ca g'a k'o maˇ peuˬ k'oˆ ve ce-a laˇ. Chi pa taw leh aˬ miˉ htaˇ ngaˬ Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ-a ve le. Oˇ ve awˬ hawˉ lo, Laˇ huˍ shi aˉ poꞈ veuꞈ-a ve oˇ ve awˬ hawˉ lo, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te keu-a laˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te keu-a laˇ law k'o maˇ ca mehˉ-o ve oˇ kaꞈ lehˬ. Nawˬ kaꞈ yaꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ leh hk'e k'o taˍ leh naˍ shehˍ co ve hk'aw miˉ kaꞈ chi shehˉ g'aw cawˬ la le. Ngaˬ kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ sha g'uˇ mawˇ duˆ ve le. FC le chaw g'aw lehˬ le. A loˍ chaˆ ce nyi kaˇ daꞈ jaˇ ce laˇ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ shiˉ moˍ le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ce le. K'o awˬ ha teˇ feu taˆ laˇ ve bon jaˇ mehˍ daꞈ yeˬ laˇ caꞈ shehˉ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ di ce-oˬ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˉ da naˇ buiˇ kaꞈ, kaꞈ tuˉ a feu laˇ noˇ hpaˇ do k'oˆ leh g'a chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon jaˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ nyi ma suhˍ a feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Di moˍ le. วันนี้ฝนตกบ้านดอยแหลมครับ ce le. บ้านดอยแหลม ce บ้านดอยแหลม mvuhˇ yeˬ laˬ ce mehˍ le. Chaˇliˇni kaꞈ le, Chaˇliˇni kaꞈ, kaꞈ tuˉ a feu laˇ law le. Hk'e k'o hk'e, naˆ ra daw ne haiˉ ce mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le g'a ga chehˇ laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha hpaˆ loꞈ la leh nyi chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e Facebook hpawˇ kaꞈ ngaˇ hkawꞈ ha nyi chehˇ law mehˍ. Hk'e k'o hk'e, chi hk'e ngaˬ dawˇ law k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ hehˉ le, zuhꞈ meuˇ geuꞈ hehˉ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a nyi ve chaw teˇ g'aˇ le k'o shawˉ k'awꞈ g'aꞈ nyi le. Hk'e k'o hk'e, shawˉ k'awꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi ma peuˬ haˉ lo shawˉ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook page ไทย Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook hk'aw teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ le Laˇ huˍ Voice Thailand le, Thailand le, YouTube hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ g'a te-a ve le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ. A ma te le k'o, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi le, shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw leh daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ le. Awˬ bon jaˇ, bye bye.